Emanyie areire oborito ase amagazeti korwa Kenya goika chinse chia isiko buna akoretwe asore na Kisii FM. Emanyie areire oborito ase amagazeti korwa Kenya goika chinse chia isiko buna akoretwe asore na Kisii FM. Emanyie areire oborito ase amagazeti korwa Kenya goika chinse chia isiko buna akoretwe asore na Kisii FM. Emanyie areire oborito ase amagazeti korwa Kenya goika chinse chia isiko buna akoretwe asore na Kisii FM. Emanyie areire oborito ase amagazeti korwa Kenya goika chinse chia isiko buna akoretwe asore na Kisii FM. Emanyie areire oborito.